إلى حضرة النبي المصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم وأهل بيته الكرام خصوصا إلى شيخ سليم ابن سمير الحضرمي شيء لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma'allamtana innaka antal alimul hakim. Wala hawla wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Qala al-musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'na bihi wa bi'ulumihi fid dharain amin. Kemudian kita meneruskan kembali mutalaah kitab kita, yaitu halaman 33, yaitu tentang syarat membaca Fatihah. Nah, jadi surah Al-Fatihah ini termasuk rukun qauli. Artinya wajib kita belajar lawan guru. Kadakawa kita rasa-rasa bujur kadakawa, maka wajib kita itu belajar beristilah lawan guru atau belajar lawan kawan nang paseh membacanya. Ya kah? Jadi wajib tuh belajar lawan kawan kah? Sekalinya kawan banget pada kita lagi ya kalau itu salah belajar sekalinya. Kemudian lagi menyara lakian belajar lawan lalakian ya gurunya. Bebinian belajar lawan ustazah juga nang bebinian juga. Nah, ya kalau jangan tapa huruf. Nah, faslun surutul fatihati asyaratun at-tartibu wal muwalatu wa mura'atu hurufiha wa mura'atu tasdidatiha wa alla yaskuta saqtatan tawilatan wala qasiratan yaqsidu biha qat'ul qiraati. Bermula persyaratan membaca Fatihah ada 10. Nah, jadi kan banyaklah 10 aja. Semalam takbiratul ihram Allahu Akbar aja 16 pembahasannya, ini 10 aja. Tapi ini syaratnya aja. Nah, yang pertama syarat membaca Fatihah yaitu berurutan. Hati-hati tersalah bacalah. Tersalah baca berurutan ya. Nah, di antara syarat Fatihah berurutan, arti berurutan itu jarsidin sesuai dengan susunan nasnya. Nah, sesuai. Kada boleh belincau-lincau. Jakanya Bismillahirrahmanirrahim Maliki yaumiddin Alhamdulillahi rabbil alamin. Nah, itu salah itu kada sah ka itu. Itu ngarannya belincau-lincau sakahandak. Itu nang pertama jersidin. Yang kedua, syarat membaca Fatihah itu terus menerus antara semua ayatnya. Jadi terus menerus antara semua ayatnya itu artinya apabila kita berhenti maka wajib kita itu membacanya 1 kali napas. Nah, 1 kali napas.
Contohnya nang kayak apa? Misal, contoh nang sakali napas, nang soh toh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Nah itu satu kali napas ngarannya. Nang kada boleh itu kayak ini. Contoh misalnya Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Dihendak pulang sini 2 kali. Ar-Rahmanir-Rahim. Nah itu kada boleh lah, kada sah kayak itu. Nah jadi itu sekali napas. Jadi kita bila berhenti wajib Fatihah itu 1 kali napas saja. Kemudian yang ketiga, makanya bilanya sudah imamnya itu tuha, manggah sudah, jangan lagi sidin disuruh jadi imam, sebab sidin lambat. Misalnya tuha penuh umur 80 sudah, Bismillahirrahmanirrahim, tagana manggah. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Nah itu kada sah tak? Nah lebih baik mundur aja sudah ya, kalau sudah tuha benar dah, cari nang anlum aja. Kemudian yang ketiga, syarat membaca Fatihah yang ketiga, memelihara semua hurufnya, ya kah? Memelihara semua hurufnya, artinya jangan sampai tertinggal hurufnya tadi. Misalnya Alhamdulillahi Rabbil Alamin, dibacanya Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Tertinggal alif lamnya dah. Orang Alhamdulillahi Rabbil Alaminnya Alhamdulillahi Rabbil Alamin, tertinggal. Nah itu termasuk kada memelihara hurufnya juga. Maka dari itu julun tadi wajib belajar kita. Inya kadang ngalih jo Fatihah ini hampir-hampir semua orang hafal juga. Jadi tinggal kita mendalami aja lagi huruf-hurufnya, panjang dan pendeknya. Jika seandainya sembahyang 5 waktu diwajibkan, misalnya surah Sajadah, bisa kada denang hafalnya kita. Jadi Tuhan itu Maha Pengasih Penyayang. Artinya sesuai aja nang diwajibkan membaca di dalam sembahyang ke Fatihah. Bilang hendak hafal aja sudah bertahan, tinggal bujurakan aja lagi. Misalnya nang salah, orang misalnya sirotol, huruf sot dan huruf to dibaca sidin, siratal, huruf sin dan huruf ta, maka kada sah tak, siratal di sidin. Orang sirotol, nah ya kah, sirotol ladzi, pakai huruf zal di ujung ilat, sirotol ladzi dibaca sidin, siratal laji di sidin. Nah kada sah juga. Nah maka dari itu wajib belajar. Lawan pulang nang perlu diperhatikan mana hapuang itu nah. Hapuang itu banyak benar di Fatihah ini. Menyebut huruf hapuang itu, bahari itu sempat belajar langsung lawan pengasuh ayahanda Kiai Haji Basyirun Ali. Nah jadi bahari itu belajar Fatihah itu jake langsung sidin nang menajari.
Untung bener orang na angkatan bahari tah. Jadi Residen membaca huruf hapuang tuh modelnya kayak orang koyuhan. Kayak itu tak. Misalnya Bismillahirrahmanirrahim. Rahmanirrahim. Nah, kayak orang koyuhan tuh. Jangan dibaca Bismillahirrahmanirrahim. Sekilas kayak bujur. Padahal salah. Nah kayak itu tak. Alhamdulillah. Alhamdu lawan alhamdu. Lebih lain. Kurang. Alhamdulillahi rabbil alamin. Dibacanya alhamdu. Sekilas kayak bujur. Alhamdu. Nah jadi itu perlu belajar juga. Hapuangnya banyak tuh. Nang kayak orang koyuhan Jasidin. Ar-Rahmanir-Rahim. Ar-Rahmanir-Rahim. Jangan baca Ar-Rahmanir-Rahim. Sekilas kayak bujur padahal salah. Nah itu termasuk memelihara huruf juga. Kemudian yang keempat, di antara persyaratan membaca Fatihah, memelihara semua tasdidnya. Nah karena di minggu yang akan datang itu membahas tentang tasdid Fatihah. Jadi kada kita jelaskan dulu. Kemudian yang kelima, persyaratan membaca Fatihah yaitu jangan sampai berhenti terlalu lama dan terlalu pendek. Ya tadi penjelasannya nang kedua tadi, kada boleh kita itu dua kali hinak. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Cukup sekali hinak aja. Nah sama aja penjelasannya nanti tadi. Kemudian yang bertujuan memutuskan bacaan Fatihah. Nah ini perlu nih kada belajar kitabnya ngalih ini penjelasannya. Artinya kayak ini, membaca Fatihah itu nang paling afdal. Karena pahalanya kita itu membaca Fatihah setelah imam tuntung membaca Fatihah. Ya kalau tuntung imam membaca Fatihah, hanya kita membaca Fatihah itu nang paling afdal. Cuma boleh seseorang tadi meimbai imam. Asal jangan nyaring lah. Mun nyaring kedua imam sarik kena imam nyaringnya nyaring juga Bismillahirrahmanirrahim. Ini nyaring juga kayak imam. Nah itu nang kada boleh. Inya tadi si makmum tadi meiringi Fatihah imam boleh. Cuma kurang afdal. Sah lah hukumnya, sah sembahyangnya. Bolehnya meiringi imam membaca bismillahnya bismillah juga. Imam membaca alhamdulillah, ini membaca alhamdulillah juga, cuma gemet. Boleh. Sekalinya di tengah-tengah membaca Fatihah, enggak pas iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, sekalinya di hatinya ada hendak memutuskan dirinya, aku berampih jegin membaca Fatihah. Kuputuskan kena imbah tuntung imam aja gen, pas imam membaca surah kena hanya aku membaca Fatihah, maka Fatihahnya nang separo tadi dianggap batal sudah. Maka wajib inya mengulangi Fatihah setelah imam tadi tuntung membaca Fatihah. Jelas lah. Nah itu. Jadi boleh imam lah kada jadi masalah tah. Tapi nang abdal tadi setelah bacaan imam. Nah kayak itu tah. Kemudian terus kita baca kitabnya, wa qira'atu kulli ayatiha wa minha al-basmalatu wa adamul lahni al-mukhilli bil ma'na wa an takuna halatal qiyami fil fardi wa an yusmi'a nafsahu al-qira'ata wa alla yakhallalaha zikrun ajnabiyyun. Kemudian yang keenam daripada syarat membaca Fatihah
membaca semua ayatnya termasuk Bismillahirrahmanirrahim termasuk, karena kita ini mazhabnya Imam Syafi'i. Nah, jadi bila mazhabnya Imam Syafi'i, maka Bismillahirrahmanirrahimnya itu banyaring. Nah, ya kah banyaring. Bahkan Imam Makkah siapa tah? Ngelacak Sidin Sudais itu siapa? Datang ke Istiqlal lah. Padahal Sidin kan mazhabnya Imam Malik. Cuma Sidin waktu datang ke Istiqlal, Sidin menghormati. Tahu di Indonesia ini banyak bermazhab Imam Syafi'i. Waktu Sidin sembahyang di Mekah, Bismillahnya kada nyaring ya. Tapi waktu Sidin sembahyang di Istiqlal, dinyaringi Sidin Bismillahirrahmanirrahim. Nah, itu imam nang pintar ngarannya. Jadi kada terjadi perselisihan paham. Pintar ngarannya Imam Makkah tuh, jadi kada ada perselisihan. Nah, walaupun Imam Malik kada wajibnya membaca bismillah. Kalau kita Imam Syafi'i wajib. Nah, jadi kita mazhab Imam Syafi'i lah, jangan begemet. Jangan menuruti orang di Makkah tuh orang mazhabnya Imam Malik. Ini malah lain aja, langgarnya Imam Syafi'i, masjidnya Imam Syafi'i, sekalinya kada dengar bismillahnya. Jadi imam, nah itu mulah kakacauan ngarannya, janganlah. Nah, tetap aja bismillah banyaring. Rata-rata Indonesia ini mazhabnya Imam Syafi'i. Kemudian apalagi yang ketujuh lah, minum dulu haus. Bismillahirrahmanirrahim. Kemudian yang ketujuh, syarat membaca Fatihah yaitu tidak salah membacanya dengan kesalahan yang mengubah makna. Nah, jadi jangan sampai kita itu salah membacanya. Misalnya an'amta, barisnya taala umpama dibacanya an'amti, taubah maknanya ini bahasa Arab, ini antik bahasa Arab pian. Barisnya aja taubah maknanya dah. An'amta nang bujurnya. Dibaca Sidin an'amti, berarti memadahkan Tuhan itu bebinian. Han baris saja, ini hebatnya bahasa Arab. Amunnya dibacanya bang an'amtu, salah juga, kada sah juga. Kenapa? Sama harapnya lawan Tuhan. An'amtu, ya Allah ulun kawa memberi nikmat lawan pian pun kawa memberi nikmat lawan ulun. Sama-sama haratnya nih kawa memberi nikmat. Han barisnya aja nang bujurnya an'amta. Nah, taubah jangan sampai taubah. Tapi seandainya pang ini ulun bisa menemui pian, bisa pang ke daerah, kada hendak menyambat daerahnya lah. Seandainya sudah lugat bahasa Arab bahasa daerah situ, kada awal lagi diubah, itu sah aja kita mengikuti. Ulun bisa menemui imam Bismillahirrahmanirrahim, kayak itu Alhamdulillahirabbil alamin. Ulun kada kawa amin, kada kawa. Dasar logat bahasa daerah situ, maka itu hukumnya sah aja. Ada awal lagi dasar lidahnya ming itu. Nah, amun kita nang paseh beming, maka kada sah. Kita ulang Banjar misalnya Bismillahirrahmanirrahim, nah kada sah kita ulang Banjar, sebab lidah kita kawaja menyambat Bismillahirrahmanirrahim, kawaja kada sah. Yang jadi bila orang Banjar kada sah nangka itu, amun logatnya nangka itu boleh aja. Kada jadi masalah lah. Kemudian yang kedelapan ialah membacanya ketika berdiri pada sholat fardu. Nah, jadi wajib membaca Fatihah itu berdiri bagi orang yang mampu.
bagi orang yang sembahyang wajib dan inya mampu pulang, maka wajib berdiri membacanya tadi. Itu insya Allah nyaman aja penjelasannya. Yang ke-9, di antara syarat Fatihah yaitu bacaannya terdengar oleh dirinya dalam kecuali orang nang tuli jasidin. Nah, jadi membaca Fatihah itu wajib mendengar kita, telinga kita ning ini nah. Bismillahirrahmanirrahim. Wajib mendengar. Jangan juga terlalu nyaring pada imam. Alhamdulillahirabbil alamin. Wajib mendengar dan jangan terlalu nyaring juga, kasihan orang higa mehiga. Terganggu jadinya. Nah, wajib mulai bismillah sampai waladhdallin, wajib telinga mendengar. Kada boleh kada apalagi bapak paget bismillahirrahmanirrahim. Nah, kada boleh tak alhamdulillah rabbil alamin. Nah, nyata banyak kada sah tu sudah. Wajib telinga mendengar dan kada boleh tak putus-putus bacaannya. Nah, termasuk tadilah nang jangan sampai merubah huruf, tidak tertinggal penjelasannya. Nah, jangan sampai nangka berapa tadi memelihara huruf, diantaranya nang rancak kita salah membaca itu mat arid lisukun, ujung-ujung Fatihah itu nah itu wajib panjangnya 2 harakat, 4 harakat sampai 6 harakat. Contohnya misalnya bilanya 2 harakat sampai habis 2 harakat, bilanya 4 juga nang ujung-ujungnya misalnya bismillahirrahmanirrahim 2 harakat tak alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Nah, itu bilanya 2 sampai habis 2 tak. Bila hanya hendak 4, bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahirabbil alamin 4 sampai habis. Nang kebiasaan kita membaca saurangan tuh nah bismillahirrahmanirrahim. Nah, kada sah tak. Maka kita haratan membaca saurangan bisa kayak itu tak. Ada sadar bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahirabbil alamin. Berarti itu membuang huruf ya. Hati-hatilah. Seharusnya tuh kita membacanya tuh paling kada bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim. Ujungnya tuh nah. Ya kah? Maliki yaumiddin. Jangan sampai bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Berarti kada ada mat arid lusukunnya, itu membuang huruf ya, maka kada sah Fatihahnya. Nah, jadi perlu belajar. Makanya ya kalau kita kayak belajar salah terus sembahyangnya, itu kita haratan seorangan jadi makmum kebiasaan bismillahirrahmanirrahim. Makanya man benar alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Nah, kada sah tak. Ujungnya harus dipanjangkan sedikit bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim. Nah, bilanya 2, bilanya 4 berataan, bilanya 2 berataan. Jelaskah? Nah, itu perlulah. Nah, jadi khususan yang jadi imam, nah wajib tuh. Ya kah, bila imamnya salah berataan kena. Nah, yang ke-10 ya kalau terakhirlah, yaitu diantara persyaratan membaca Fatihah yaitu tidak terselang oleh bacaan yang lain yang tidak bertalian dengan bacaan Fatihah. Misalnya bismillahirrahmanirrahim alhamdulillah, ya masya Allah, jar. Lawan tasbih yang lain alhamdulillahirabbil alamin subhanallah. Nah, itu batal juga. Nah, itu batal kayak itu sebab kada ada hubungannya, Bila berselang oleh amin tidak dilarang. Nah, kayak apa penjelasannya nih? Bila terselang oleh amin tidak dilarang. Ini contohnya nang kayak kita sembahyang sunat tarawih.
Ya kah? Jadi sembahyang sunat tarawih, apabila imamnya itu laju, kita tahu kecepatan imam ini 100 km per jam. Laju imamnya. Dan kita tahu, maka waktu imam membaca Fatihah separuh, ya imam, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Nah, kita baca bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Betul. Amin. Tahalang amin kada? Betul harus ayat lang. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Itu kada apa-apa. Ya kah? Sebab imamnya inilah laju bana cepat, sedangkan kita lambat membaca Fatihah. Sedangkan imamnya laju, boleh ingkas separuh imam lalu kita separuh aja baca bismillah. Waktu amin sambung bacaan Fatihah kita. Paham lah? Nah, jadi itu boleh aja nangka itu hukumnya. Amun imamnya laju. Kalau imamnya nang galai juga kan usah bimbai imam aja, imam membaca surah kita baca Fatihah. Tapi kalau imamnya nang laju, nah itu nang kayak apa aja nang bacaan imam nang laju bener nang itu kayak pak. Nah kada tahu nang itulah nang kayak tadi juga membuang huruf iya di ujung mat arit lisukun tadi. Misalnya bismillahirrahmanirrahim waladdallin. Amin. Ya kan maka makmumnya sama. Ya bismillahirrahmanirrahim waladdallin. Angin aja makmumnya aja pas benar sama. Nah itu kada sah jalah waladdallin. Berarti mat arit sukunnya kada ada toh. Seharusnya kan ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Nah, ya kah? Ujungnya tuh harus ada. Jadi perhatian bener lah. Sembahyang seorangan kah? Itu harus perhatian bener, jangan sampai pian membaca bismillahirrahmanirrahim. Nah, kada ada mat arit sukunnya kada ada itu membuang huruf ya. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Kada sah tak? Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Yang bujurnya bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Bujur ujung atau bujur ditarik bujur. Nah, itu wajib tuh bilanya kada dipanjangkan ujung atau hilang huruf nya maka kada sah Fatihahnya. Nah, itu aja yang dapat ulun sampaikan dulu, mudah-mudahan ada manfaatnya. Wallahu a'lam bissawab. Ila hadratin Nabi Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Amin ya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma aqtubis salamata was sihhata wal afiyata lana wa lil muslimin wal muslimat minal hadirin wal ghaibin ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum.